Potato, yeah. But this one is cassava. Thank you.
Come on.
Catherine there. This man is good. Nu sitter på stövlarna. Det ser ut som när inte den så. Ja, jag tror det är då en fin podd och stort sett ja. But no lala salam. För en sån samslange den här där, den är very aggressive. 7 april. You know urine? Yes, yes. No milk? You wash in your eyes. Otherwise, you become blind. Mm-hmm. No seeing anymore. Okay. Finish. Okay, let's feed the fish. Saddam Hussein. Saddam Hussein. Yes. Okay. Du tar bilder av en del av. Ja. Kom. Det är så tørr och fin. Kom med kom. Helt nydligt att hålla. Det är helt tørr. Baby python. You like snip? Yes. Yeah. No, no, I take the picture. Yeah, I take the picture. You hold those. Yeah. Okay. Yeah. Yeah. Spännande. Så bra då. Papa, it's okay now? Yeah. Okay, okay now. It's okay, Papa. And next to Mama. Papa, it's a sound test. It's okay, just to say. Don't put your hands in, huh? Don't need on it.